Embaraso, antikonsepshon, seksualidat i ora bo drenta menopousa. Embaraso i antikonsepshon. Ta importante pa prevení embaraso, sigur durante e tratamentunan. Pa un baby den barika mas yòn ku tres luna, kemoterapia òf terapia hormonal ta hopi perhudisial. Si bin na kla ku un señora na estado tin kanser na pechu, tur kos ta wòrdu hasí pa e yu no mester sufri pa motibu di e tratamentu. Si ta posibel, ta warda pa hasi e tratamentu te ku tres luna despues di e konsepshon. Tin bia ta mihó pa no duna kuminda na pechu, pa asina e mama yòn por kuminsá ku e tratamentu mesora. Fertilidat. Gemoterapia por okashoná infeltilidat. Pa oumentá e chèns di haña yu despues di e tratamentu, ta wòrdu rekomendá pa laga fris eisèl. Kua antikonsepshon? Palabrá ku bo dòkter di kas òf spesialista kiko ta mihó pa bo hasi pa prevení embaraso. Pel ku spiral ta traha ku hormona. Esakinan no ta adekuá dor ku hormona ta hunga un parti den e kresementu di un tumor. Mas fásil ta pa un di e dos parehanan bisti un kondon. Konseho, Papia ku bo onkólogo, bo dòkter di kas òf bo zùster pa bo sa kiko ta e mihó metodo pa prevení un embaraso. Esaki ta un operashon hopi chikí ku por drecha bo kalidat di bida hopi. Seksualidat i intimidat. Mas ku mitar di e hende muhénan ku kanser na pechu ta eksperensiá problema ku seksualidat i intimidat despues di e tratamentu. Despues di e tratamentu siruhano i durante gemoterapia i terapia hormonal, bo gana den sèks por baha basta. Kon bo ta kuminsá bèk ku bo pareha? E ta prepará pa pensa tokante di esaki huntu ku bo? No duda pa nombra e tópiko aki durante bo kòntròlnan. Seksualidat ta un parti importante pa bo kalidat di bida. No tin un solushon, tin basta. Buska huntu. Yuda dor di tips i informashon, na manera ku boso por bira bosnan mes bèk. Partinan delikado durante kontakto físiko. E herida di operashon, e parti di operashon ku a keda sin heful, un pechu amputá, un pechu rekonstruí, Un vagina seku, un brasa i skouder doloroso ku no ta traha bon. Eksplorá e partinan aki huntu. Kon difísil ku e por ta. Tuma e tempu i purba traha riba un komienso nobo huntu. Si bo mester di aviso i tip práktiko, puntra esakinan serka e ayudantenan psikososial studiá den seksologia den e hospital. Drentando menopousa. Pashèntnan di kanser na pechu sa drenta menopousa muchu mas lihé pa motibu di remedi i por kuminsá sinti símtoma di menopousa manera sinti friu i kayente i keda sin por drumi. Felismente sa tin kaso kaminda hende muhé despues di e temporada intensivo di tratamentu i rekuperashon tòg ta kai na estado. Esaki ta pasa despues di tempu e kurpa ta bai kuminsá funshoná normalmente atrobe i menstruashon ta bin bèk. Èkstra yudansa. pa símptoma di menopausa i seksualidat ta wòrdu rekomendá. Puntra p'e.